كندكرات شلر بيت هيجي سخصة عوطة سوخ تهاري نكرغوت غتاچ من اين رمانوفا оператор александр слепцов биги бүгүн устарбылык бит ольга оны евгений аяр тутар мастерской дыргар ылчытты келдибит кинилер мастан оны гипсеттен арас оңуктары оңролдары бит ол курдук биги көрөбүт манна бу чимечи уурар эйттен сагалан кухняга аналлах доскалары онна арас ага бу оңуктары ди декоративные оңуктары онга үйдөстөрдөн жа бу бегит мастерской кутун кахан арай быккыты хайдак сагалап быккыты онда бегит тус кутунан көрөчүлөр битигер билендер икка дара болорун мен ольга демин өз оголак ие болобун беги мастерской бутун экинчи сүрбө алга пандемия беремен тигер арымыкпыт кыры болбутунан беремине жаммын кырген менен баарымыкпыт арыныкка ден декретный отпускка береме тигер жарыктан аркына самый быстык оңокпут тан бода телефон подставкатын оңорбуппут бунун ксиомуна ийиндеп курдук ол береме кати биле оңорбут токко беренелер болот дистанционкага беренелер олунна актуальный эте ооагана бубанна телефон подставката актуальный бул эге бастыкан хоккут телефон подставката дарди жантон сыя бая онтон сыя бая жайдан 90 деп көрдүк билеген уже тох улахан улахан орто жакка пока улаханга такка илекпет орто мастерской болобут орото огуз болатыбыт баралардан Антон, бу гипсенден оңурууну каан сагалап? Гипсенден оңурууну бу эки дагада агалабытым. Мастер-класска жыбытым, бастанута, онно токто беренбитим деп калыпты. Онна олок сүбүлөтүм, гипсенден оңурорбун, чөбөн октор таккалар бит. Үлөлөх, оларын бүтөгөр результаты еще бывают. Когда хуне кинули, она кинутнар полного ди. Да, когда короче экрана бу Ольга Лах Евгений Ангухтарин коррегует. Джон Тан бу мин когда хпене на хачугай аллук мастурар. Се? Аллук маспутен была на бастану та ярмарка, которая будет горгор буппут. Ол Хансасту, күндөтө идебин. Анда бастанда тох ыдыргаларын орбутум. Сахалы, матыптах, боха стиллях, макраменнат. Ол анна анамбута, ыян жаңы көддөрөргө. Онтон ол кемтен алата күнбүгүнгө диэри алдык баспытын тутахатжабыт, билеген карыян юрдарын ыятыбыт. Бәбите мен орабыт, барытын караскалан, макраменнат туганан деп көрдүк. Хаста техниканнат. Also чүгэй харьян юрдара туралдары бит бу алуу маска презентационный ток курдук болар буллага дей бу маскат стенд курдук стенд курдук жаннор көрөлөрүн курдук гана онуна ти биле ол бараз ярмаркаларга кыттап буллага дей онуна ти колубур болгондук оңоктор бу бардын баары краскалыбыт элибитинен ону кадыр мындык столга аттагана жан Хәңәрбәт, әбитсәп, көстебәт, манны күші бәдік тұрып тағына, жандар хәңәрілдер, көрілдер, интерьергейлер әйті ала алды. Онда бұл қария оңырдарын, бұл доскалары әйгі тұқ көметінен оңыра ғуды? Қария оңырдарын, бұл тұғының бұл бұл лазердақ бұл, чіпу ұстанок де, оның бұл бұл әрдеттен макетін бәлімдей бейт, мыспыдан заготовкалы бұл. Онтон станокка турура бот, онун чыбатык мен хаста слой бутун баган таарар. Ол кенне уже оголор бутун кеттенге краскалы бут. Оголор бут. Оголор бут эле келелерде, кемелерде терапевттерге. Ондук. Онтон бу чыпуу станоктен кене компьютерге программалах анал. Абихат анал программалах. Ол анал программатынан үлелерге настройкалар көрүнө Канада. Онна буллана компьютерге бихат макет орог. Макет ок хайдактагана эйе хамны бахан бербет. Бахан бербет. Ону бартын сатык Канада. Ол гына бран. Тибле компьютерге сыгынак кеги оройга сыгынак кеги начас өрөнөр. Кене хары судургу болар болмады. Судургу болса. Айыға онына кергенін жарықтанар. Кергенім жарықтанар. Бұғытынан, онтан уже керге тәхінінен, қырасқалағынан мен олар бұғытта жарықтанар. Онтан бұл көрер чүмече
уяларын дек када подставкаларын бе илинден бүгү илинден бүгү бу уже илинден бүгү болар бурууга обработкалан оңорон барамыт краскалы бит арыйдан бар маска аналлах арыяга өңдөк болар ол аны мындык декор эбеммит ше бай чүмечи урар Күнді көрәтшілер бит бігігі ағас эфир көрелі бит, экранғыдгар көрір WhatsApp нөмергер бәйіғыд ұйытығылардағы, оны үлчеттердәғы пұлақытына сұруйын. Ольга манна ұйып бұттыр. Лазерні станок үлетін, оны сығынатын қыратық сырдатығы қытты оде. Қанттан ақа астығыты, бігігі қорап бұтығар атығыланар доғы. Қорап қатылан бұтсы, собранный один болар хэп модель, то есть мен готовый болбада, готовый дерме балдар кыралар. Каста частан турары хомуян? Элбэх. Рабочий поле та чилер денлых Канада. Тога элбэхсэ, оно кергенин билер. Материалы элбэх барар. Орты сыната? Орты сыната частан ок бэйте үс-үс чека болар болу. Онтан дополнительно аларками ча 200 ин нада болар ул. Орто кемейнен миллион аңара курдук. Миллион курдук болар. Сөп онтан. Онтан үлете боллагына, то үлетеген тох, үлетегер тох нада, не компьютер нада. Үшүгө компьютер нада. Онна программа нада. Макет оңороткор. Макет. Ол программа теме туспа. Туспатыланар. Туспатыланар. Лицензионный программа булар. Олейн, эбет. Катылаңын тұтты құрында. Сөп, антан жабу гипсе аңғықтыргар керекқа, жағайдақ аңғылары қас кердейінен, қас? Гипсе аңғықтыры бастан өта үшен материал болуқ құрында, силиконовый форма болуқ құрында. Онына, жыңар ағаяқ нада, силиконовый форма нада, гипсовый тұх порошок нада, у нада, онына жауыл декоративный элемент бар. Бу силиконовый форманы көрін тұрауыд, бұл маңына оңыр бұд тұқ бұд гипсе бет, улақ гипсе бетін құта бұд болдағы де? Улақ гипсені құта бұд, құтан барам мұд құрда бұд, үсті час көрір. Онтан ол кенттен тағарам барам мұд, үже дүгірді бұд. Сөп, күнді көрәтшілер бігігі қаятыр дағыны көрдір үх бұд, ары тұқ Тух турар емет. Чүмечі ұрар. Тух тематикаттан сеттірі. Бігі бұлланан тух тек қабей. Бұл маны бәм дірігергелімден де тонкий мирден әп шаманыген итаға ебін. Онынға бәм. Онына кем... Бір білер кейі бітінен сеттірен бұл маннық гипсовый силиконовый форма ұттар бұл бұл. Онына бұл маннық подсвечник болыр. Манна чүмәчі арылдар қаппақта, чүмәчі құлдылар, онына манна қолығыр ұрын кәрі. Презентабіліне падарық дейханы бұн, жоннары мен сақастылдар. Сүшіге ең ұғық. Ту сақалы ұғыс болды. Сақалы тематикалық дей. Жа бүгін тұғы оңыран көрдірі бүті? Бүгін бұллағына бігі бұл маннық чүмәчі ұрыр дейін оңыран көрдірі ұқ тренд болу әдерде қадыл. Онына бұл маңның қария оңырын сақа сатабаты соқ передача логотиптағы. Ча тоқтан сағылы бұты бігеға? Бұстан ұта бігеғанада гипсе маңның парашок болыр. Маңы қыратық күтігедекке ұруққа көрәтшілер бітер көстір күна. Гипсе парашогы нада болыр. Маңы меғақа астан ұлағып бұллаға дейді медицинскай гипсеттен атын. Специалінай анал гипсе бар болар, именно скульптурный ден. Бұл оңықтарған анам бұттен. Онына уына да болар. Уыны құтабыт. Аңарым. Аңарым құтабыт. Аңанша құтын. Құтыққа. Құтабыт. Онына әбәт мұндық бұққыяр. Қаста қасқа бұқылы бұра. Я гипсе бит ыйыгынду эбетер каракканан көрөнгөн. Каракпынын көрөнгөн бартын оробон, тох тек кабы житкай сөйгөй курдук болуктах. Убагас сөйгөй курдук болуктах. Үшөйдү бу күйө канада. Тесте курдук болар болгон. Тесте курдук. Алаажы тесте курдук. Камочага ок болуктах абет. Үшөйдү бу күйө бут. Ол кеннеттен
أبيهات أنا جيب سنن للير بالنقب وما نجيب كي يهتنا ده كت أنا خيتنا كنت تقنا مرتا تو مستح بولن أنا هو بتو مهون بيعنا غرا تو تان أنا بتانك ما نك فورما بتجار كت بيت أبيهات كترجر ما نك سالبرتك قنا ده سالجن تهرا У бартын бүргер, где бетін бартын бүргер кына, гепсе бетін? Кутан барам бұд. Көпті ұра бұд. Тәр көрарай. Үстө час көрар. Үстө час бұл маңық же, үстө час көрар. Маңық долары кұтаған? Тақылы бұра көрәтшілер, дірегерге әуіп ұлақтырына художественный мағығынарға бұл маңық анал гепсе атыланар дұ, әбетер ұлыған кәмейдәғ хакасты Баллана интернет сети менен заказдыбын. Аха, мына көрөккө көрдөө бе тагым даганы жакка, жене такка. То ханда тылымдарын билбеппин. Но де то хобби магазиндер керим бар болсо. Аха, хобби магазин. Потому что билеген гипси айдан ага ярар. Гипси коктор Бежековской бидигер. Те биле ярмаркага инде жан көрдөхөнө жан багата жарыктан болуп бүтүнчө бай көрөккө. Се, бу маны кипсе битин. Котан барам бут, онна курда уран кабеге бит. Кабеге бит. Кур бутун кандиттен бу маннык болур. Сразу. Ча бу манда бихиха хага сефир гүрели бит, ол ген бу котан көрдүрө бит, онна бу белем. Белем же курбут же бит маннык болур, эбихат маннык тегир болуктах. Олады курбутте. Тас курдукте тегир болуктах. Онна бу маннык Ох, потом нам барам мыт, эбехет, грунтовка любит, он налахты вот, а чай или уелях полар. Уелях полар. Ага, антон буманна хайдах краска барсары, он на грунтовка. Грунтовка акриловый ден, тут то она вот беге, он на лак для гипсовых изделий ден бар. Она алмаган нарка, то интернет сети менен заказты в неме, она алмаган нарка бары боло. Антон бу турар материалларга. Бу краскалар туралдар ду? Краскалар туралдар. Ага, бу гипсеган аллах. Ох, бу гипсе болбатак, бу уже харыя бут аңырыгар. Э, харыя бут аңырыгар. Ургыптыр уйдок бут. Ага, сөп. Чай билеген харыя аңырыгар уйдок бут. Манда карачылар бет айып бұттар, мен лоғбзик ылын ықпын бағарауын. Хайдаға ылы қана аданы. Бігеға тоқ бар инструменттер бұл барты бұш фирма болар. Ага, хәб, самый качественный деханы бұн. Бары білер. Бары білер фирмалара, ага, онна уже то хамык патратта онны битте даны холобук токтаны аджаны далек требонга да бейден ичиге түнүн көрдү аха бу сылдар тухары сеп бу эрдеттен беги маннык белемне бит заготовка дек кади бу маннык ёл харыя нюра үс частан турат Ага. Маснова болар. Основа бутан абихат арыннан сота бут. Те анал арыннан маскенинен. Өңнях кына бут. Ортоку слоя бу маннык фон болар. Манна логотип оңыр бут бут. Сахасата абата соқтен. Сахасата абата соқ. Ахария қатыгар ярын. Оны бит ахегенен бу маннык самый сүрін декоративный элемена бу кубах болар. Кубах сала болар. Кәдер сыл бут кубах сала болар. Онын сеттерен бу маннык. Так. Бастан сол символа колбах болар бу маннык өрен маннык кергетек битте бастан да эге бу краскалар тустырдын кепсем де ха мен бам аллергикпин олеген бу токпарыңга ок бутугар бардыгар үшүгай качественный тох расход краскалары арыны туттабыт тогу детерген химбир Это эко-стиль болуқтақ деген, эко-болуқтақ деген дейді. Экологичный аңғаптар болуы деген болмастан. Тоғы дейдірген, оғаларға айын анамық болады, бігені бұл қолы бір метрика қатырды. Метриканы ғымбір оғы қоғығыры елдір. Бұл метриканы көддір үйіққа. Бұл оғы түріп бүттір аттара. Мен көрдіқ бұны бұл күс метрика табылға. Күс метрика табылға. Ұғына, оғына түріп Ага, сыла. Ага, эти гипсела, гипсаны кытты сетерлилен оңыр бута, эбейтін маңық юбкатын фатинынан оңырын бер бітім. Онтан бастан та маңық тарета метрикалар. Бастық оға ата, онна маңық метрика бет. Тоқтара, таптыр героидара дейбік. Бұ ұрғойын бәйін ұрғойду бұт? Ұрғойын бартын бәбет ұрғойду бұт. Оғаларым көмілі әлі әрбетір бәм. Хөбілігін ай ұрғойду бұт. Антон бәйін ұрғойдан тоқ еді ләқіне. Бәм бұғалтер бұт. Алғынан баран тоқ.
قنق ماتيريالдан бу оңроб катын катын дебитин. Ага. Бу холобор бу чыпу оңоктара бирозовый фанераттан катын фанераттан алынганлар. Ага. Анын кагар калыңар аста, калыңар аста. Анын специалдык фанера надо, деп бир стоймуктта хем басыбат. Аны мен би заказдыбыт. Угу. Новосибирскайдан. Антан бу доскалар бутун боллагына кырты курут. Доскалар бутун боллагына беге кергеним уже бәті көріш. Обработ қалыр маған. Қатын қаптағанларды маңны көріп қатылар маңны кәдеттер қатыңнары әнінсі қасты алып бұд. Ол ұны станокқа обработ қалыр. Ол кәдеттен дос қалыр бұдан баға бұд. Тағыл бұ қатыңы талды көтей. Ота қатын самый тұқты қабе. Бастан да толкуда бит те холбур сүгэ угун катыктан уролдар те. Аха, катанах бөгөн багай болот те. Олиген онтон сеттерен дикка. Аха, бу катыгынын белек кадем болду. Үрөлөргө табыгастак, самай жабу катын болор. Сө. Так, бу клейда э краскалаты бут, уже курунерер краскалаты те. Аха. Антен жабу үс частан турар ди, карая бутон юра, бу маны клейка мөтүнөн. Деген клейде ықпыт, маны каратык хара бендер ықка, мастар бутыгар. Эй, мастар бутыгар. Хагадын пинка курдукте. Кайдак клей басары, супер клей ду, эбетер эми. Супер клей курдук клейдер балдар, анал клей маска. Мы кондорюем. Короче, тар бидигар, чоба хатан кондорю ықка, бу маны моментальный супер клей дене бетте. Бүгінен тұтты бұдады. Әме жөйдік тұтар. Аға. Қасты дағаны олардың көрін, енде көрдіктал бұд клей бұд. Качысты өте жөйбай. Бізді макраманнан ұтарға оңыробын дейбетенде. Макраманнан ұтарға оңыробын. Бұ аңылары әме бейін макрамая көрдік техниканын оңыробын. Олық айырталанақ күзе екенде. Бұрдып оңыробалаңды. Жөйбайдық көстер краска, дәдің кітті сүйтайсың мүлдеққа. Массар, олеген, мүлдектал бұп бұд. Чә, қуранырар, бұл жа. Жас қуырар, онына дейін болы акварельный техника күрдік тұғының ақына. Краскалақ, әлбәқ құлақ, жас қуыран қалар. Онтын жа бұл аснолу бұдығар, бейгі клей бұдың таммалатан сағдың бұд. Тұғынан тамылатағыны бұл кесте көмі өттәйі бәйтінен? Бәйтінен, ағаяқ сәрінен клейбін күтабын. Әлбағы көттаққаны тағанын бір әтер болы қалар. Тағанан қалбарян тақсан қалар болады де. Онына әбәт мұндық асынауға мұндық тұтан көріққа. Мұндық ұлан ұқса баттан көбе әбет. Баттан көбе әбет, онына нычас қам тұтан көбе әбет. Онна, қолақчамдың бастан тұтан көріп өте бәйт, қайтақ күлейдің әрі, құрық бұды мен қайықтақ, бұйықтақ болады, тұтан көріп өте. Бұл лазер дәі өр бұғары бұқылы бұра асынауладың бұл баққары бұл еккес чағын, бұл мастарын. Офсая бұл маңы бір аңыру, 15 бүлінгі өте бұғары. Опсай беремеді. Маның сұрықта қын болағын беремен ұғыр болады. Сұрығын гравировка болар. Ол әмет ұспа. Ол әмет ұспа. Дәрел. Ол ұнына жыл әзіргі бар. Ол күн әрі мастерой қатын атын ұғыр. Әме анал программаны. Онтан сақалы шрифтары, негенкелер еққа сәпті. Әй, жүгай бай өтті. Оны тұқ әмет ұлығы сақалы клавиатура бар болағына, ол ұнына адаптированы шрифтар балдар. Дизайнердер оңырылдар, күрәуге шрифтары. Олардан тұлға. Атылыға марандан, келдерін берер болған дей. Чөй бай бет? Бұл, аңыл бұд сетерліңіне. Сәп, онтан жа бұтын бичовка болардан. Бұты бичовка болар. Бұты бичовка болар. Сәп. Мені бірақ дейбейін. Оға, оператор бұд маны бағалысты. Күлдіріққа, бұл маңық бейіға қария оңнюра болан тағысыда, үс частын тұрар, қатын фанера тұттын дейтінде. Фанера бұд қалыңа арастағы. Қалыңа арастағы. Қалыңа арастағы, бұл маңық жөй бағай экологичіне қария оңнюра болан тағысыда. Сөп, өлкі мақтал. Сөп, өлкі мақтал. Сөп, өлкі мақтал.
أنغهك ترى ربيت. ألوك مس. ألوك مس. مكدرخة. جي كركن ما هذي قدو. بو منك ديزاينر بوبت أسبت سلقة. يلا خغاتة. أنا أغلرات ترى سرقتني. بدارك أجن نهشوكي. جون نورتون يرندر أي. بو جون يلا خغاتة كرب كسترة. أنا أقول لك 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 أنا